Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Bondia, maluk haree-na'in televizaun Timor Post. Hamutuk ho ha'u, Isabel Armelita, iha programa Bainaka Espesiál. No daudaun ne'e, iha ona estúdiu mini televizaun Timor Post, ita-nia bainaka ida. Ita bele dehan foin-sa'e ne'ebé kreativu mós iha mundu YouTube ninian ka mundu dijitál ninian. I sira rasik mós iha grupu ida, iha komunidade ida hanaran Komunidade YouTuber Timor-Leste. No oinsá mak ita bele hatene kona-ba sá atividade maka sira hala'o ona iha sira-nia komunidade ida-ne'e. No be sá vantajen mak sira hetan durante ne'e. Atu hatene kle'an, mai ita hamutuk ho ita-nia bainaka, koordenadór Komunidade YouTuber Timor-Leste, Señór Abraão Monteiro. Bondia, Señór Abraão. Bondia. Bondia. Benvindu mai televizaun Timor Post. Obrigadu. Señór, hanesan koordenadór ba Komunidade YouTuber Timor-Leste ninian. Karik ita bele esplika uitoan saida maka Komunidade YouTuber Timor-Leste. Karik ita-nia komunidade balun, ita-nia públiku balun seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba YouTuber ida-ne'e rasik, karik ita bele esplika? Yes, uluk nanain, ha'u agradese i obrigadu barak ba Timor Post ne'ebé konvida ha'u mai iha talk show ida-ne'e, atu bele aprezenta situasaun komunidade YouTuber Timor-Leste nian ba públiku. Primeiru, komunidade ida-ne'e ha'u estabelese iha 2019, molok Covid, joven lubuk ida ne'ebé iha inisiativa, ami bolu malu tuur hamutuk, hodi deside katak, tanba ita observa hahú, ita-nia komunidade hahú komprende ona utiliza média sosiál, liuliu ba YouTube nian, hahú kria sira-nia konten, mezmu konten ne'e seidauk di'ak liu, maibé sira tenta ona hahú ho sira-nia kapasidade kbiit ne'ebé mak iha. Entaun, momentu 2019, joven lubuk ida inklui ha'u, ami konsege tuur hamutuk hodi kria komunidade YouTuber Timor-Leste, ne'ebé ho nia natureza hanesan komunidade baibain, grupu baibain, tanba ita seidauk iha instituisaun ida ne'ebé maka atu bele dehan legaliza komunidade ida hanesan ne'e. Iha Timor ita iha kompañia ne'e ba rejistu iha SERVE, karik natureza hanesan sosiedade sivíl, ba iha FONGTIL ou Ministériu Justisa. Mas iha komunidade hanesan YouTuber Timor-Leste, ita seidauk iha espasu, ita seidauk iha lei própriu ba ida-ne'e. Entaun, ita hamriik hanesan komunidade baibain ne'ebé ho nia inisiativa, ho nia objetivu hakarak atu fanun joven sira, para atu bele kontinua kreativu, uza sira-nia kapasidade, hodi bele kria konteúdu ruma, utiliza plataforma YouTube. Entaun, depois de ami kria, tanba ne'e molok Covid situasaun normál, ami tenta kria atividade lubuk ida, halo formasaun ba oinsá atu bele kria kanál YouTube ne'e rasik, oinsá atu bele kontinua prosesa sira-nia YouTube ba monetize, atu bele hetan PIN AdSense ninian, ami konsege halo atividade ida-ne'e, i ami konsege koopera ho UNDP, momentu ne'e sira bolu uluk Pak Teo, ha'u ladún, ha'u haluha tiha ona, ne'e hanesan UNDP ninia programa ida ne'ebé mak Knua Juventude, ha'u haluha tiha, Knua Juventude, fila liman, ami konsege koopera ho sira, sira kria fó espasu ba ami-nia community YouTuber Timor-Leste, ami semana-semana ami halo formasaun iha ne'ebá. Ami bolu fasilitadór mai husi background diferente, balu oinsá atu fó formasaun ba sira oinsá atu bele kria YouTube ne'ebé mak di'ak, sira fó formasaun balu oinsá atu bele kria ou edit vídeo ne'ebé ho kualidade di'ak, oinsá bele kaer kámera ne'ebé mak di'ak. Entaun, momentu ne'e ami konsege halo duni formasaun ida-ne'e, koopera UNDP. I depois, programa ida tan ne'ebé mak ami konsege, ita bele dehan susesu husi community ida-ne'e. Tanba ita tenta, iha oitavu governu la iha planu ida kona-ba YouTube ninian. Maibé depois de ami harii, ami konsege, momentu lansamentu, ami konsege konvida membru governu balun, liuliu SECOMS, no tan diretór jerál balun, operadór Timor Telecom, hahú mai partisipa iha lansamentu. Husi sira-ne'e atu prova katak komunidade ida-ne'e nia ezisténsia importante duni. Entaun, husi ne'ebá, SECOM hahú konsidera atividade balun community YouTuber Timor-Leste ninian, liuliu hanesan atu enkoraja para joven sira kontinua kreativu. Sira hahú halo planu ida kona-ba kompetisaun content creator a nivel nasionál. Ida-ne'e, ita haree planu oitavu governu la iha. Mas depois de community ne'e harii, sira hahú hanoin katak ida-ne'e importante. Entaun sira hahú konsidera ida-ne'e hanesan atividade ne'ebé importante ida, iha atividade SECOM ninian. Sin, hanesan be ohin señór mós be mensiona katak ita-boot sira harii desde 2009. 19. 2009. Desde 2009 to'o ohin loron ne'e ne'e, pelumenus ita-boot sira konsege kria content creator hira ona, no oinsá ho ninia monetize ne'e ne'e? Oke. Deskulpa, 2019 la'ós 2009. Deskulpa. Foin tinan tolu atau tinan lima. Hanesan ohin ha'u dehan tanba komunidade ne'e, komunidade la iha, ita bele dehan la iha legalidade formál ida, instituisaun ida, tanba hanesan ohin dehan ne'e natureza komunidade baibain. Entaun, foin harii, liu tiha fulan hira oan de'it, hahú tama ona ba COVID. Entaun, husi ne'e kedas, hahú atividade ne'e la'o, la la'o, la'o, la la'o. Maibé momentu iha ne'ebá ami konsege duni atu hatene informasaun sira hanesan ohin ita husu, liuliu kona-ba ita-nia kategoria content creator ne'e ba saida-saida. Iha sira-nia problema ne'e oinsá. Monetize na'in hira, sé mak konsege hetan PIN AdSense. Content creator sira-ne'e ninia dezafiu mak saida. Ami deteta informasaun sira hanesan ne'e, para depois ita bele aparo ita-nia programa. Entaun, momentu ida ne'ebá ami konsege rekruta, la'ós formál, maibé informalmente, atividade ruma sira tenke mai ho sira-nia kanál YouTube mak saida, naran saida, ho nia konteúdu saida, ou sira-nia kanál ne'e ninia lokasi ne'e, ami obriga, momentu ne'e ami obriga tenke uza Timor-Leste. Tanba ita lakohi uza nasaun seluk. Se nasaun seluk, entaun ita-boot bá tama membru komunidade iha nasaun seluk ne'e ninian. Se hakarak tama komunidade YouTuber Timor-Leste, ita-boot sira-nia YouTube tenke natureza Timor-Leste, ita-boot tenke hili Timor-Leste ne'ebá. Entaun, ami konsege halo ida-ne'e, maibé to'o ikus dezafiu saida mak ami iha, ita obriga sira para atu uza Timor-Leste, maibé no fim, iha prosesu monetize, prosesu atu hetan PIN AdSense, susar la halimar. Entaun, depois de ne'e, iha 2021, kolega lubuk ida, ativista lubuk ida konsege halo hanesan petisaun liuhusi plataforma YouTube ne'e rasik, ezije sira para atu bele hanoin, bele tetu to'o konsidera YouTuber Timor-Leste, atu ita iha parseiru, partner servisu, liuliu partner ho YouTube. Maibé até à data ita la iha informasaun serteza, tanba saida mak sira la konsege simu ita-nia petisaun ida-ne'e, ita ladún aparo ida-ne'e, maibé husi ita-nia esforsu mak ita konsege tenta para atu halo asaun ruma hanesan ne'e, para depois husi kompañia ne'e rasik bele konsidera, maibé até à data seidauk. Entaun, ha'u hanoin, ho oportunidade ne'e ita liuliu atu bele fó hanoin liután ba governasaun foun ne'ebé mak atu mai, atu bele mós tau atensaun ba asuntu hirak ida-ne'e. Tanba ita keta haluha, ita tama ona sékulu 21, ita tama ona mundu dijitalizasaun, atividade YouTuber Timor-Leste, atividade YouTube ninian, ne'e la'ós buat ne'ebé mak buat foun ona iha mundu nia matan, tantu mós iha Timor nia matan. Entaun, tenke tau atensaun ida-ne'e hodi kria kondisoens ruma, para depois ita-nia joven sira, bainhira hakarak kreativu, dezenvolve sira-nia kreatividade iha YouTube karik, bele mós iha kondisaun ne'ebé mak di'ak. Saida maka inisiativa motiva ita-boot sira hodi kria komunidade YouTuber Timor-Leste ida-ne'e rasik? Sin, hanesan ohin inísiu ha'u hatete, ida-ne'e hanesan voluntariamente, kolega, ita bele dehan kandidatu content creator sira, joven lubuk ida hahú hanoin katak ita-nia, hahú observa ita-nia utilizasaun internet iha ita-nia rain desde 2013 até à data kontinua sa'e. I husi ida-ne'e mós, liuliu uza média sosiál ne'e mós hahú sa'e, i mós ba YouTube hahú sa'e. Entaun husi ida-ne'e sira hanoin katak tempu ona, ita mós kria ita-nia konten ruma, liga ba ita-nia situasaun, liga ba ita-nia kondisaun reál, nesesidades reál ne'ebé mak ita iha, liuliu oinsá atu bele promove ita-nia fatin turizmu ki'ikoan sira ne'ebé mak ita presiza atu dezenvolve iha tantu iha Timor-Leste, tantu mós ita dezenvolve ba iha mundu, i mós oinsá ita mós bele dezenvolve Tanba YouTube ne'e nia content creator nia kategoria oioin, dezenvolve múzika, balun, ou vlog, ou karik kulinária, ou karik sira hakarak dezenvolve sira-nia kriatividade seluk. Para depois bele, tanba ita hatene katak ita uza internet, ita labele de'it katak ita atu gasta de'it osan ba iha ne'ebá, maibé internet mós fasilita. Karik ita utiliza ho di'ak, liuliu hanesan plataforma YouTube, ita uza ho di'ak ba buat ne'ebé pozitivu, sai hanesan content creator, ita mós bele hetan benefísiu. Entaun ha'u husu ne'ebá katak ita-nia Timor-Leste situasaun ba dezempregu mós maka'as. Entaun nusá ita la uza kondisaun ida-ne'e hodi bele dezenvolve di'ak liután, hodi bele asa, hodi bele dezenvolve liután ita-nia kriatividade. Ikus mai karik posibilidade di'ak, ita mós bele hetan osan uitoan husi YouTube, hodi bele sustenta ita-nia moris, ita-nia atividade sira. Sin, hanesan ita-boot mós mensiona ona katak ita bele halo content creator kona-ba área saida de'it liga ho situasaun Timor ne'e, hanesan área turístiku sira. Entaun husi ita-boot sira-nia komunidade, karik balun konsege ona be kria content creator kona-ba área sira ne'ebé ohin ita-boot mensiona. No oinsá be rendimentu ne'ebé sira hetan. Tanba ita uza de'it Timor-Leste ninian. Entaun ne'e ida-ne'e oinsá? Klaru, ita-nia komunidade ida-ne'e, mezmu ke ladún ativu depois de Covid, maibé ita nafatin observa, ita nafatin iha grupu média sosiál, tantu mós Facebook, tantu mós WhatsApp, ita kontinua atualiza ba malu, ida-idak nia situasaun, ida-idak nia prosesu, nia progresu kanál YouTube ne'e rasik. Iha área content creator Timor-Leste ninian, área oioin loos, ida turizmu mós ida, i tinan hira liubá SECOMS kuandu halo kompetisaun ba content creator, i ita-nia content creator lubuk ida mós aprezenta sira-nia konteúdu liga ba fatin turizmu ninian, i konsege, balu konsege duni ba iha primeiru lugár, segundu lugár, husi kompetisaun nasionál ida-ne'e. I seluk fila fali nia prosesu hetan benefísiu, além de husi ita-nia rai rasik, benefísiu liuliu husi kompañia ninia na'in, hanesan Google ou YouTube, ninia prosesu ne'e mak difisil ba Timor-Leste, ba kontestu Timor-Leste. Entaun, ita-nia content creator sira hahú, liafuan polítika ita hahú nega ona ita-nia nasaun Timor-Leste, hodi hili fali nasaun seluk, para depois bele ajuda sira-nia content ne'e atu sira bele hetan benefísiu. Entaun, ita-nia content creator lubuk ida hahú utiliza fali ona Indonézia ou Inglaterra, Austrália, depende sira-nia kolega ne'ebé mak iha ne'ebá iha, atu bele hafasil bainhira haruka PIN, AdSense mai, tanba presiza ita-nia enderesu ne'ebé mak fiksu, klaru. Tanba daudaun Timor-Leste ita hatene ita-nia enderesu sira-ne'e, ita bele dehan ladún klaru, ita-nia jestaun ba iha uma, ka jestaun planeamentu ba urbana ladún klaru. Entaun susar tebes YouTube atu bele fasilita PIN ba ita-nia fatin. Entaun hahú ita-nia content creator lubuk ida hahú uza ona nasaun seluk ninia naran, atu objetivu atu bele monetize, atu objetivu atu bele hetan PIN. Ko'alia kona-ba rede internet. Karik husi ita-boot sira ne'ebé grupu rasik, ka komunidade rasik, iha planu ka, karik iha ona dalan bele servisu hamutuk ho ita-nia operadór telekomunikasaun balu iha Timor-Leste? Ita liga ba internet, ha'u hanoin ne'e kestaun nasionál, ne'e kestaun ema hotu nian, mosu governu nian, kestaun mós ita indivíduu hotu. Ha'u ko'alia sees uitoan, kestaun internet ne'e problema boot Timor nian, buat rua ne'ebé ita kestiona, mak durante ne'e ita aprezenta, mak primeiru, ita-nia kustu internet mais karun liu iha nasaun Sudeste Aziátiku, iha nasaun membru ASEAN nian, inklui Timor-Leste, ita mak iha internet ne'ebé folin karun liu, i mós internet ne'ebé mak nia velosidade kleur liu. Baibain sempre hatete aat ba iha operadór sira, nia rede ka koneksaun ne'e lenuk, buat hirak ne'e, maibé atu hatete de'it katak ne'e problema Estadu ninian. Ita labele fó sala ba operadór de'it ou ICP de'it, maibé ne'e kestaun nasionál. Tanba ne'e mak governu ka Estadu, liuliu através diresaun balun governu nian, hahú halo planu hodi dada fiber optic, kabu submarinu, husi Austrália mai Timor-Leste. Tinan kotuk sira hahú asina kontratu ho kompañia ANS, Alcatel Network Submarine, atu bele sira manán tender ou sira hodi bele servisu hamutuk hodi bele halo prosesu ida-ne'e, dada fiber optic ne'e husi Austrália mai Timor-Leste, i tinan, i fulan hira liubá mós, ministru balu, ministériu ninian, hahú bá halo survey fatin balu, para depois fiber optic mai karik, ita bele iha data center fatin ne'ebé própriu, atu bele sentraliza ne'e. Ne'ebé objetivu ida-ne'e mai ne'e atu bele fó solusaun ita-nia kestaun internet nian, kona-ba rede ne'ebé mak talvez down hela de'it, tun hela de'it, lenuk, ema dehan hanesan ne'e, i mós nia presu karun liu. Maibé saida mak ami husi content creator, liuliu YouTuber sira ezije, maka ita, além de ita ko'alia kona-ba presu internet, ho tan kualidade internet, maibé ita mós presiza konteúdu, ita mós presiza buat ruma, plataforma ruma, atu nune'e ita bele prenxe ho rekursu ne'ebé mak mai. Agora ita ezije para internet ne'e bele baratu, internet ne'e ita uza lalais, maibé ita la iha konteúdu, ha'u hanoin ne'e mós kestaun boot ida, ne'e ita estraga mós osan Estadu ninian. Depois de internet mai, para ita uza de'it Facebook, ita uza de'it TikTok, ita uza de'it WhatsApp, ba objetivu ne'ebé mak la klaru. Maibé kuandu ita iha kreatividade, ita hahú kria konteúdu hanesan YouTube, ka ita bele uza Facebook hodi di'ak duni para atu halo negósiu ruma, atu bele tau duni informasaun ne'ebé bele ajuda duni, la'ós uza para atu trata malu de'it. I mós uza TikTok hanesan ba benefísiu bisnis ou buat seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e ita bele kria konteúdu hirak, ida-ne'e mak importante. Atu ita bele prenxe rekursu ne'ebé mak atu mai. Se rekursu internet ne'e mai ho folin hanesan ohin dehan baratu, pois nia velosidade lalais. Maibé ita la iha konteúdu, ha'u hanoin ita-nia investimentu mós saugati de'it. Ita uza de'it Facebook, ha'u hanoin katak agora daudaun ita bele uza hela Facebook, YouTube agora daudaun ita bele uza hela. Mas ita-nia espetasaun ba oin, internet atu mai, asesu bele tama iha área rurál hotu, bele baratu liu, tanba ita-nia espetasaun ne'e ita atu kria konteúdu. Se agora ita konteúdu la iha, ita la iha plataforma dijitál, internet mai, ha'u hanoin ida-ne'e ladún ajuda ita Timor-Leste. Ne'ebé, além de governu tenta dada kabu submarinu, atu aselera internet, iha parte seluk governu mós tenke enkoraja joven sira, i ministériu sira, instituisaun sira, para tenke kria mós sira-nia plataforma. Sira tenke kria sira-nia konteúdu liga ba YouTube ninian, tenke enkoraja joven sira para tenke kria sira-nia konteúdu halo barak. Tanba durante ita-nia ezijénsia ba internet, agora internet ne'e lakleur tan, ita-nia karik ita finaliza duni kabu submarinu, ita internet sei baratu liu, nia velosidade sei di'ak liu, mas kuandu ita la iha konteúdu, ita nonton de'it maka ema nia YouTube de'it, mas ita la iha konteúdu ita-nia rasik, ita la promove ita-nia turizmu, ita la promove ita-nia kulinária, ita la dezenvolve ita-nia kreatividade, ha'u hanoin investimentu ita bele dehan saugati. Mas ida-ne'e parte ida mós ita-boot sira-nia be komunidade ne'ebé daudaun ne'e eziste ona. Kona-ba konteúdu ba content creator sira. Husi parte ami-nian, klaru katak ita, mezmu depois de Covid, atividade hahú menus, mas ita tenta ba oin, kuandu situasaun la normál fila fali, ita sei tenta para atu halo atividade barak liután, atu bele enkoraja ita-nia joven sira para sira kontinua kreativu, tau kria sira-nia konteúdu ne'ebé mak bele ajuda nia maluk joven sira iha área oioin, content creator nia área oioin. Maibé ami mós ezije ba governasaun foun ida-ne'e, atu ne'ebé mak atu mai, sira mós tenke tau ona atensaun ba servisu hirak-ne'e, kria kondisaun. Joven la husu buat barak ba sira. Joven presiza sira kria de'it kondisaun. Ezemplu, ligasaun ba content creator, sira la husu para ita-boot sira tenke investe, kria sosa sira-nia kámera ou dada internet ba sira, sira la presiza. Sira presiza ita-boot sira kria kondisaun. Oinsá Timor-Leste nia YouTuber ne'e bele husi parte YouTube ne'e bele iha parseiru ho ita para hafasil ita-nia komunikasaun i mós, sira mós tenke hahú halo sira-nia servisu kona-ba servisu Correios ninian, pos, bainhira ema haruka ita-nia PIN, AdSense mai karik, iha ona kondisaun ne'ebé mak di'ak, ita iha planu urbanu ne'ebé mak di'ak, para ema bele tama sira-nia rekizitus, para bainhira sira haruka mai karik labele sala alamat, tanba ida-ne'e mak halo sira la iha partner sira ida mós, liga ba iha konteúdu YouTube ninian, ida mós língua. Ne'e importante, até à data ita la iha ita-nia língua Tetun, la dau konsidera iha plataforma internet sira, liuliu hanesan plataforma boot, hanesan YouTube, Facebook, i tantu mós YouTube, YouTube ita hatene katak ne'e produtu ida husi Google ninian, ne'e seidauk tanba saida. Se kestaun língua ita seidauk rezolve, ita tinan 20 ona, ita iha instituisaun rua tuir ha'u-nia observasaun ne'ebé dezenvolve ita-nia língua. Hanesan DIT, Universidade DIT, ida mós hanesan INL, Institutu Nasionál Linguístika, ida-ne'e dezenvolve, maibé até à data ita seidauk rona katak ida-ne'e nia finalidade ne'e iha ne'ebé ona, to'o ne'ebé, para depois tenke integra ba, ha'u ko'alia ona ho YouTube, ya, liuliu Google tanba plataforma YouTube ne'e hanesan produtu Google nian, ha'u-nia la susar tanba ita estadu ida. Ita atu koopera de'it ho kompañia, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós boot-boot ida. Mezmu ita labele hanoin de'it katak ita-nia populasaun ne'e ki'ikoan ne'ebé ita la iha forsa. Maibé ita tenke hatene katak ita-nia nasaun ida. Entaun ita iha oportunidade boot, estadu, lori estadu ida-ne'e, bele halo kooperasaun ho Google. Google ne'e sin boot, maibé sira-nia natureza ne'e kompañia ne'e, nasaun ita bele, brani bele halo kooperasaun hanesan ho Amérika. Agora kompañia Google ne'e hanesan kompañia ida ne'ebé mak iha nasaun Amérika nia okos, nia laran. Nu'usá mak ita labele halo kooperasaun di'ak, hodi bele hahú dezenvolve ita-nia língua, se ita-nia língua daudaun ne'e seidauk finalidade seidauk iha, kontinua bele haforsa liután, bele finaliza, karik presiza rekursu tan, ha'u hanoin bele dezenvolve ita-nia rekursu sira, atu bele mai aselera lalais ita-nia língua ida-ne'e, bele integra ba iha plataforma Google, i automatikamente tenke integra mós ba YouTube, tanba saida, língua ne'e importante. Kuandu ita-nia língua seidauk rekoñese husi YouTube ou Google, mak ita-nia konteúdu sira mós, sira seidauk bele konsidera. Ita akompaña ema nia kanál sira husi nasaun seluk ninian, iha YouTube rasik iha regra ne'ebé rigorozu. Se ita uza ita-nia konteúdu, mas karik ita uza de'it ba insulta malu, tolok malu hanesan ne'e, ne'e YouTube lakohi ida-ne'e. YouTube iha regra rigór ba ita-nia liafuan. Entaun, se kuandu hanesan Indonézia, sira bainhira, mezmu sira live, halo entrevista live, talk show, buat ida hanesan ne'e mós, kuandu sira hasai liafuan ida ne'ebé mak hanesan konsidera atu melanggar uitoan, viola uitoan regra YouTube ninian, sira iha settingan kedas para halo be sensor ba liafuan sira hanesan ne'e. Ohin ita Timor-Leste ita nakloke de'it, ita tolok husik de'it, ohin depois ita ezije YouTube para tenke konsidera ita-nia konten ne'e ha'u hanoin susar uitoan. Entaun, dalan di'ak ne'ebé mak ita hakarak enkoraja governu ne'ebé mak foun atu mai, bele hahú aselera prosesu dezenvolvimentu língua ninian, para bele integra ona ba iha plataforma dijitál boot-boot sira hanesan Google, Facebook, YouTube, atu nune'e sira mós bele hahú konsidera ita-nia user sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, mezmu ho ninia kuantidade ne'ebé mak sei ki'ikoan, mas ita haree husi nia persentajen, ita liu nasaun barak, mezmu foin ukun-an. Maibé nia persentajen utilizasaun ne'e maka'as. Se ita haree husi nia kuantidade, tanba ita-nia populasaun ne'e ki'ikoan, entaun ne'e ki'ik, mas husi persentajen totál populasaun Timor-Leste nia utilizasaun, ne'e hahú maka'as. Ezra, hanesan mós be ita kestiona kona-ba content creator ho be língua, eh? Língua. Entaun, husi ita-boot sira-nia be grupu, komunidade durante ne'e, ita-boot sira be halo content creator ne'e maioria ho linguajen saida? Será que ho ita-nia be Tetun rasik, ou balu ho bahasa Indonesia karik, ou balu mós ho Inglés karik, ka Portugés karik? Ka oinsá? Sin. Klaru, Timor-Leste, mezmu ami-nia planu inísiu, ami enkoraja sira para sira tenke uza sira-nia língua Tetun, para atu dezenvolve mós ita-nia língua Tetun. Maibé, depois de ita haree prosesu ne'e mai, ita labele de'it, tanba be YouTube ne'e la'ós de'it ema ne'ebé atu akompaña, atu nonton la'ós de'it Timor-Leste. Satán ita atu dezenvolve ba turizmu. Entaun, ami fó liberdade, kualkér ema atu utiliza língua saida, importante imi ko'alia buat ne'ebé mak di'ak, imi promove duni konteúdu Timor ninian, kualkér área. Língua ne'e hanesan barreira para depois ita-boot sira saida, maibé livre de'it. Kuandu uza Tetun mós di'ak, maibé ita hatene katak kuandu uza Tetun, ita-nia penonton mós Timor de'it, ema seluk la hatene. Maibé se karik ita intensaun para ita-nia konten ne'e atu bele mendunia, ema hotu-hotu bele akompaña. Entaun, ita tenke dezenvolve ba iha língua seluk, hanesan bele uza portugés, bele uza Tetun, ka bele mós uza Indonézia, bahasa Indonesia. Maibé la taka dalan mós, karik ita-nia konteúdu ne'e liga liu ba asuntu nasionál ninian, ita hakarak para ita ita-nia penonton ida Timor ne'e, ita nafatin bele uza Tetun mós di'ak. Mas dala barak liu ami hatete ne'e hanesan ne'e. Ita labele hein benefísiu husi YouTube, mak foin ita dezenvolve ita-nia kriatividade iha YouTube, maibé tanba aleinde ita hetan benefísiu YouTube, husi YouTube, husi plataforma Google ka YouTube ne'e rasik, ita mós bele hetan husi fatin seluk. Ita bele iha endorse, fatin seluk bele apoiu ita. Kuandu ita dezenvolve didi'ak ita-nia YouTube iha rai-laran, ita iha subscriber ne'ebé mak barak, ita iha view ne'ebé mak barak, ha'u hanoin ita la presiza hein to'o iha partner ho YouTube, maibé iha kompañia lubuk iha Timor mós hakarak bele utiliza ita-nia kanál ida-ne'e hodi halo promosaun. Ne'ebé ha'u hanoin ita labele hein liu prosesu ne'e remata foin ita kriativu, mas ita bele hahú dezenvolve ita-nia konteúdu, ita labele hanoin liu osan ne'ebé mak ita atu hetan, maibé ita-nia informasaun mós bele ajuda ita-nia maluk timoroan sira, hanesan karik ita halo konteúdu kona-ba matéria, mezmu ita la hetan benefísiu osan, maibé ita-nia benefísiu mak ita dezenvolve, ita fó informasaun ba ita-nia komunidade, ita-nia estudante sira, atu bele iha informasaun, atu bele hetan informasaun ne'ebé mak natoon. Ne'e mós pozitivu ida, la'ós tenke osan. Mas oinsá ho be koordenadór rasik ninia be akun YouTube? Será que durante ne'e ne'ebé promove ona ou hetan ona endorse husi kompañia ou husi be governu balun, mezmu ke hanesan ohin ita dehan katak iha Timor ne'e ne'e ita atu hetan osan ne'e ne'e sei be araska uitoan. Tanba ita rasik seidauk halo parseiru ho Google. Sin. Ba ha'u pesoál, ha'u-nia YouTube, atu kria YouTube ne'e com certeza ita uza email. Ha'u-nia Gmail, ha'u kria kedas iha 2011. Maibé ha'u kria ha'u-nia kanál YouTube ne'e iha 2019. Ha'u tenta tanba ita hatene kritéria husi YouTube atu bele monetize, ne'e kritéria báziku mak tenke hetan 1000 subscriber, no iha 4000 jam tayang, ou 4000 watch time, ema nonton. Entaun, ha'u tenta duni la to'o tinan ida, ha'u-nia ultrapasa tiha kondisaun ida-ne'e, ya ha'u monetize. Ha'u monetize tiha. Depois até agora, ha'u-nia subscriber iha 6000, sekitar 6000 resin subscriber. Ha'u-nia konteúdu halai liu ba iha matéria, informasaun ne'ebé mak di'ak, i liuliu prosesu, liuliu ba aprendizajen uza buat dijitál, ha'u hanorin kona-ba Excel, ha'u hanorin kona-ba website, ha'u hanorin kona-ba situasaun atuál, dijitalizasaun Timor-Leste ninian, oinsá sira bele integra sira-nia planu sira, sira-nia atividade sira hahú ba iha mundu dijitál. Entaun, ho ida-ne'e enkoraja duni ita-nia joven lubuk ida, sira kontinua akompaña ha'u-nia YouTube, sira fó enkoraja liután ba ha'u, hodi bele promove liután, hodi bele aumenta liután ha'u-nia koñesimentu, hodi fahe ba iha públiku, para atu bele sai. Entaun, husi ne'e mezmu depois de monetize, la konsege, até agora seidauk konsege hetan PIN AdSense para depois atu bele hetan lukru balu husi YouTube. Maibé husi ne'e, 2020, se la sala, ami tuur kompetisaun SECOMS ninian, ne'ebé mak sira halo, hanesan ona sira-nia planu anuál, kona-ba kompetisaun content creator Timor-Leste, ha'u konsege momentu ne'e a terseiru lugár. Entaun, mezmu ita la hetan osan husi YouTube, maibé iha rai-laran ita bele hetan osan uitoan liuhusi kriatividade sira-ne'e. I depois de temos, ho kriatividade ida-ne'e, i Telemor mós konvida ha'u ba hanesan host, bele sai hanesan fasilitadór, ou oradór, mak ne'e ka sira bolu hanesan, momentu ne'ebá sira mós iha live streaming. Ba sira-nia halo promosaun ba sira-nia produtu sira, entaun momentu ne'e mós sira konvida ha'u, i sira mós selu ha'u. Ne'ebé ha'u hanoin, tanba haree husi ida-ne'e mak sira konvida. Seluk, kompañia seluk seidauk iha tabaran para atu bele promo sira produtu balu iha ha'u-nia kanál, maibé ha'u-nia kondisaun ida ohin ha'u esplika, ne'e mós bele ajuda ha'u, bele motiva ona ha'u para atu bele kontinua dezenvolve ha'u-nia konten. Tanba benefísiu la'ós ida-ne'e de'it, sei barak loos. Sei barak loos. Ida liga liu ba ha'u-nia pesoál, husi ha'u-nia konten ida-ne'e, ha'u bele atrai ema lubuk ida para depois bele mai tuir formasaun iha ami-nia fundasaun. Tanba ha'u lidera hela Fundasaun Hadomi Timor, hanesan fundasaun ne'ebé mak servisu espesífiku liu ba iha oinsá atu dezenvolve plataforma dijitál ba ita-nia instituisaun sira ne'ebé presiza. I mós ami iha mós formasaun lubuk ida, formasaun ba língua, formasaun ba iha IT, administrasaun, finansa. Entaun aproveita ha'u-nia konta ida-ne'e mós ha'u halo promosaun ba ida-ne'e. I rezultadu di'ak duni, ema lubuk ida mak mai duni ha'u-nia sentru, ha'u-nia fundasaun hodi bele aprende. Hodi ha'u-nia promosaun uza YouTube. Ne'ebé mezmu ke ha'u la hetan benefísiu diretu husi YouTube, maibé ho plataforma YouTube ne'e, ne'e hanesan dalan ida, tools ida ne'ebé ha'u atu bele uza, atu bele halo ha'u-nia promosaun ba ha'u-nia produtu sira, ha'u-nia servisu sira. I konsege susesu duni. Husi ha'u-nia YouTube ida-ne'e ha'u bele hetan, i ha'u la iha estimasaun ba nia osan karik oinsá, maibé nia benefísiu barak, benefísiu ita ajuda koñesimentu, fó koñesimentu ba ema, ema sente katak ema sente, ema simu duni ho informasaun ne'e ajuda duni sira-nia atividade, sira-nia kapasidade. I alende ne'e mós ita konsege halo kampaña ba lubuk ida, liuliu ba momentu ne'e ita tama ba iha COVID. Ha'u konsege ko'alia kona-ba mekanizmu sira atu labele, ema labele fiar hoax, buat sira hanesan ne'e. I momentu ne'e mós iha ha'u-nia konteúdu liga ba ida-ne'e atu evita hoax. Ne'e mós ema lubuk ida mak akompaña, enkoraja, sira share mós lubuk ida, ha'u hanoin ida-ne'e mós benefísiu ida. Ita bele ajuda populasaun para sira labele monu ba iha informasaun falsa ka informasaun hoax sira. Ne'e mós benefísiu. Oke, hanesan be koordenadór komunidade YouTuber Timor-Leste. Oinsá ita-nia haree ka ita-nia observasaun kona-ba sosial media Timor-Leste, liuliu ita hatene katak hanesan ita be mensiona, ita dehan ona katak Timor-Leste seidauk halo parseiru ho be Google ninian. Hanesan koordenadór, ita-nia planu, ita-nia esforsu saida maka ita-boot sira halo ona para ita bele sai parseiru ida ho Google? Oke. Hanesan komunidade baibain, ita seidauk iha forsa ne'ebé mak natoon, ya, atu bele ko'alia, tantu mós atu ko'alia ita-nia governu, satán ita atu ko'alia ho parseiru hanesan YouTube ou Google. Maibé saida mak ita iha, maka hanesan ha'u dehan, ita tanba ita haree husi persentajen ita-nia utilizasaun média sosiál hahú maka'as. Entaun, saida mak ita-nia papél, atu enkoraja ita-nia joven sira para atu kontinua kriativu, dezenvolve sira-nia kriatividade, utiliza média plataforma liuliu hanesan YouTube. Tanba ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, ita labele hanoin katak ita-nia konteúdu ne'e tenke hetan osan husi ne'ebá lai mak foin ita dezenvolve, maibé ha'u hanoin ita bele dezenvolve daudaun, ita bele ajuda ita-nia komunidade sira, ne'e mós benefísiu boot ida ba ita. Entaun, saida mak ami atu esforsu liután ba iha futuru, mak ita tenta atu ko'alia instituisaun relevante sira, para sira mós tau atensaun ba ida-ne'e, tanba só sira mak iha kbiit, iha forsa, iha kapasidade atu bele konvense, atu bele ko'alia kompañia boot hanesan ne'e, atu bele halo took ligasaun ho sira, ko'alia took ho sira, rekizitu saida mak ita-nia nasaun seidauk prenxe, saida mak ita presiza kompleta. Tanba husi ami, ami-nia kbiit seidauk boot liu para atu bele ba influénsia YouTube ou tantu Google ne'ebá, maibé pelumenus ami-nia papél, saida mak ami esforsu mak kontinua enkoraja, fó formasaun ba ita-nia joven sira para atu bele iha koñesimentu natoon sufisiente, atu bele dezenvolve sira-nia kriatividade rasik iha plataforma YouTube. Maibé ko'alia ba iha governu, iha instituisaun ne'ebé mak iha relasaun uitoan, karik hanesan ba oin ita ko'alia mós ho TIC, Teknolojia Informasaun Komunikasaun, ne'ebé mak iha tutela hela ba Primeiru-Ministru, i mós hanesan ANC, ou diresaun seluk ne'ebé mak iha ligasaun uitoan, ita tenta took ko'alia ho sira, para haree took ita-nia situasaun ne'e oinsá. Ita enkoraja sira para bele took komunika ho kompañia boot sira hanesan ne'e, para depois bele halo took survei ruma, Timor-Leste nia kondisaun agora to'o ne'ebé. Karik ita-boot sira halo ona aprosimasaun ho instituisaun sira ne'ebé ohin ita-boot sira mensiona? Instituisaun balu ami konsege ko'alia antes COVID, liuliu hanesan SECOM. Ami konsege hato'o ami-nia preokupasaun ida-ne'e ho SECOMS. Maibé hanesan ha'u hatete katak iha Timor-Leste ita sei fokus liu ba iha servisu hanesan ida-ne'e. Entaun, ita atu hatete ba sira mós dehan ami la iha mandatu, ami la iha kompeténsia servisu ba asuntu ida-ne'e ninian. Entaun, sira hanesan voluntariamente de'it rona ita-nia ideia, hakarak enkamiña ita-nia informasaun ne'e ba oin tan, maibé nia target ne'e la iha. Tanba hanesan ha'u dehan instituisaun ida-ne'e sé mak atu tau matan loos. Ne'e seidauk iha. Entaun, saida mak ita iha, ita hakarak atu halo maka ita nafatin kontinua atu enkoraja governu em geral, tanba ita la instituisaun ka ministériu ne'ebé mak própriu atu bele rezolve situasaun content creator nian, ou liuliu oinsá atu bele iha ligasaun ho YouTube, ho Google. Maibé, nu'udar joven, liuliu governasaun foun ne'ebé atu mai, ami tenta para atu reativa fila fali ami-nia community ida-ne'e, atu bele ko'alia beibeik ho governu, oinsá ne'ebé mak ita haree katak iha ligasaun, entaun ita tenta took ko'alia, para depois sira, ita dudu sira para atu bele ko'alia took ho kompañia sira-ne'e, hanesan ohin ha'u dehan katak ita-nia nasaun. Ita halo de'it kooperasaun kompañia sira-ne'e tidak mungkin ne'e susar. Ita-nia nasaun ida atu halo kooperasaun kompañia Google ne'e, kompañia ne'ebé mak iha nasaun Amérika ninian okos. Or Amérika de'it ita parseiru di'ak. Nusá mak ita la halo parseiru mós iha plataforma sira-ne'e, enkuantu ita uza sira-nia plataforma, enkuantu ita uza sira-nia produtu. Entaun, atu nune'e, ita bele sukat ona ita-nia nivel estadu ka nivel utilizasaun ba sira-nia produtu ne'e, ita-nia dadus ka ita-nia dezafius mak iha ne'ebé. Saida mak hanesan sai barreira para ita seidauk bele iha partner? Será que tanba ita-nia utilizasaun, ninia kuantidade de utilizasaun mak sei tun liu? Ka ita-nia rede mak ladún suporta tanba ne'e sira seidauk iha bele halo parseiru ho ita? Ou ita-nia konteúdu sira-ne'e mak seidauk barak, ou seidauk di'ak liu, ou hanesan ita-nia, ou karik ita-nia língua mak seidauk bele, seidauk integra ba plataforma boot hanesan Google sira-ne'e mak, tanba ne'e mak ita seidauk iha parseiru, ou karik ita seidauk iha planeamentu di'ak ba ita-nia urbana. Tanba ne'e importante. Agora ita-nia, mezmu ita-nia língua, depois de ema bele integra ona ba ema plataforma, maibé ita-nia kondisaun, ita-nia planeamentu urbana mós ladún favoravel, ne'e mós sei susar ba iha YouTube ou Google, para depois sira atu haruka ita-nia PIN, ne'e hanesan xave ida atu ita-nia YouTube ne'e bele susesu, ne'e liuhusi PIN. Entaun atu haruka mai, atu haruka ba ne'ebé, atu dehan atu haruka ba Tasi Tolu, mas Tasi Tolu uitoan ne'ebé. Ba liu iha leten ka, iha ne'ebé, iha foho ka, iha ne'ebé. Entaun ne'e prejudika YouTube atu bele manda. Entaun, tanba ne'e mak ita-nia YouTube sira Timor ne'e, hahú sira uza ona nasaun seluk tanba ema nia kondisaun di'ak, ema nia. Signifika ida-ne'e responsabilidade governu nian. Ne'e responsabilidade governu, ita atu halo ko'alia kona-ba planeamentu urbana, ne'e community YouTuber Timor-Leste la iha forsa to'o ne'ebá. Community YouTuber Timor-Leste la iha forsa para atu bele dezenvolve língua Tetun ne'e ba iha ne'ebá. Ne'e instituisaun boot sira mak bele kria, i até governu rasik mós la iha kapasidade to'o ida-ne'e, mak até à data ita seidauk iha finalidade ba iha língua Tetun ne'e. DIT mós dezenvolve ninian, igreja mós dezenvolve ninian, Institutu Nasionál Linguístika mós dezenvolve ninian, maibé até à data, ita dehan iha finalidade ona mak ne'e ka, maibé ba ha'u dehan seidauk, tanba ita seidauk finaliza didi'ak, ita seidauk formaliza didi'ak, ita seidauk ba integra ba iha plataforma dijitál sira, entaun ba ha'u ita sei presiza hadi'a tan. Sin. Husi komunidade YouTuber Timor-Leste, daudaun ne'e iha membru hira, totál membru? Deskulpa. Husi inísiu ami, kuandu harii ida-ne'e, depois de ami enkontru tuir malu, ami hahú hanoin mak ida-ne'e. Oinsá ita atu bele rejistu ita-nia membru sira, atu ita bele hatene ita-nia kuantidade content creator iha Timor-Leste ne'e hira. Ami konsege ne'ebá halo kuaze 100 resin membru ne'ebé mak rejistu, ho nia konteúdu ne'ebé mak la hanesan, ami halo formuláriu de rejistrasaun ne'e hanesan atu bele hatene kle'an ita-nia content YouTuber nia konteúdu, sá konteúdu mak sira dezenvolve. Entaun, momentu ne'e ami husu sira-nia naran kanál, depois sira-nia, ami obriga para sira tenke rejistu uza nasaun Timor-Leste, sira tau sira-nia produtu, liuliu sira-nia área de content creator halai ba saida, ba turizmu ka, ba kulinária ka, ka ba vlog em geral ka, ka sira hanesan atu cover múzika ruma ka, buat sira hanesan ne'e. Entaun, momentu ne'e ami konsege rejistu, se la sala iha cento e tal, maibé ami la konsege kontinua, la konsege finaliza, tanba ami eziste la kleur de'it. La to'o fulan 6, fulan 3 resin hanesan ita tama ba COVID. Ami la to'o fulan 3 tan karik. Ya, ami harii estabelese ita-nia grupu YouTuber Timor-Leste ne'e iha, se la sala iha dia 1 ou dia 2 de dezembro de 2019. Ita tama 2020, tama iha Marsu ne'e sira-ne'e ita hahú tama ona Covid. Maibé ha'u hanoin di'ak tanba ami iha tempu efetivu ne'e kala fulan rua ida, ami konsege halo atividade lubuk ida. Liuliu ba iha rejistrasaun ne'e mak la konsege remata iha até agora. Maibé ami iha lista, maibé iha lista ne'ebé mak momentu ami halo. I agora daudaun ami haree kontinua aumenta. Ita-nia joven lubuk ida ho ita-nia ezisténsia ne'e enkoraja liután ita-nia joven sira para depois dehan, ida-ne'e importante, ida-ne'e ita bele halo hanesan auto-empregu, mezmu kondisaun mak seidauk sai, maibé sira hahú dezenvolve ne'e sira-nia YouTube ou konten oioin. Entaun, dadus ne'e kontinua aumenta, maibé ha'u seidauk iha serteza kuantidade agora, até data ne'e ita iha konten kreatór na'in hira, maibé ha'u fiar katak ne'e liu ona 100, 200 konten kreatór iha Timor-Leste, iha área oioin. Tanba ita haree husi lista ikus ne'ebé mak ami hahú observa, bainhira iha kompetisaun SECOMS ninian, sira simu de'it ne'e talvés to'o 100. Ne'e ba sira ne'e prontu ona atu kompete. Mas agora konten kreatór ne'ebé ladún iha tempu, ou sibuk, ou sira foin tama, sira la bá kompete ne'e mós lubuk ida. Entaun haree husi ha'u-nia observasaun, espetasaun ba ne'e, ha'u hanoin ita-nia konten kreatór Timor-Leste ne'e hahú barak ona, barak la halimar. Tanba ne'e mak ita ezije ba governu, bele kria kondisaun ba ida-ne'e, tanba sira bele halo auto-empregu ba sira-nia an. Ita-boot labele ulun moras tan kria lapangan kerja ou empregu barbarak ou tenke fíziku buat hanesan ne'e, maibé ita-boot kria kondisaun ida hanesan ohin ita dehan, koopera ho plataforma sira-ne'e, dezenvolve ita-boot sira-nia língua sira-ne'e, jere ita-boot sira-nia planu urbanu ne'e halo didi'ak, hanoin kria kondisaun ida-ne'e, automatikamente joven sira bele aproveita kondisaun di'ak ne'ebé ita-boot sira halo, dezenvolve sira-nia skill, dezenvolve sira-nia kriatividade iha YouTube, fasil hetan osan. Iha ita nasaun seluk ne'ebé mak ita bele uza sai hanesan referénsia. Indonézia nia populasaun ne'ebé mak hetan lukru, benefísiu husi YouTube ne'e, liu ita-nia populasaun Timor ninian. Ne'e sai referénsia ba ita, para ita mós atu dezenvolve. Sin, ohin mós be dehan katak totál membru ba hola parte iha komunidade YouTuber ne'e, ne'e kuaze barak, barak sentu i resin. Ne'e, 100 i tal hanesan ne'e tiha ona. Maibé ida ne'ebé mak ita-boot sira-nia komunidade asesu ba, atu konsege rejistu duni. Maibé oinsá ho sira seluk ne'e, liuliu sira ne'ebé durante ne'e sira ativu tiha ona, sai content creator, será que ida hirak ne'e ita-boot sira mak kontrola sira ka, ou ida-idak halo nia content creator de'it? Ya. Tuir sira-nia hakarak. Sin, ita-nia community ida-ne'e community baibain. Ita seidauk, ne'e la hanesan instituisaun sira seluk, hanesan ita kompara karik hanesan, saida, FONTIL karik, Forum ONG Timor-Leste karik, ema ruma ne'ebé hakarak atu kria ONG, nia tenke rejistu iha FONTIL, para depois sai membru, para depois tuir regra sira-nian. Agora YouTube ninian, sementara ba iha community YouTuber Timor-Leste, ita-nia natureza seidauk to'o iha ne'ebá. Entaun, ita enkoraja para sira bele, kuandu iha content, sira iha ona kanál YouTube, sira iha ona content, sai ona content creator, sira bele mai rejistu, para ita bele hatene tuir ita-nia content creator na'in hira, dezafius ne'e saida, para depois, tanba ne'e komunidade, ita bele buka took nia solusaun ruma, presiza formasaun karik, ita buka para iha ema balu bele fó formasaun ba ita-boot sira, para bele hasai liu ita-boot sira-nia kapasidade. Iha seluk mós, ita la obriga, tanba hanesan ohin dehan, ita natureza komunidade baibain, ita la iha kompeténsia, ita la iha direitu atu obriga content creator hotu Timor-Leste nian atu bele mai rejistu sai hanesan ita-nia membru. Entaun, lubuk ida mós, balu mós até agora la hatene ezisténsia community YouTuber Timor-Leste. Balu mós hatene hela, maibé ladún hanoin, ladún hakarak, la iha inisiativa para atu sai membru community YouTuber Timor-Leste, tanba sira mós hatene hela katak community YouTuber Timor-Leste mós iha kondisoens ne'ebé mak limitadu. Depois, ida-ne'e la'ós instituisaun ne'ebé mak sai hanesan sombrina ba sira hotu, ho prosesu ne'ebé mak legál. Ida-ne'e hanesan community ne'ebé mak informál hela, entaun ita seidauk iha kompeténsia boot liu atu obriga sira para sira tenke mai sai membru. Maibé ho ita-nia ezisténsia community YouTuber ne'e, Timor-Leste ne'e, ne'e justru provoka, enkoraja joven sira hahú iha ona kanál YouTube, sira hahú dezenvolve sira-nia konten ba iha área lubuk ida, mezmu ke sira la mai rejistu hanesan membru. Hanesan kolega sira hanesan Tim Albe, ita bele dehan la mai hanesan membru, maibé nu'udar timoroan, ita konsidera sira hanesan YouTuber Timor-Leste, ita komunidade YouTuber Timor-Leste ne'e ba futuru ita-nia espetasaun ne'e para sai hanesan komunidade ne'ebé mak bele hanesan sombrina ba iha, sai hanesan ba YouTuber Timor-Leste sira, para depois ita diskute dezafius ruma ne'ebé iha, ita bele enkamiña ita-nia informasaun, dezafius sira-ne'e ba iha governu, para bele fó solusaun. La'ós Timor de'it. Iha timoroan lubuk ida mós, iha Inglaterra, iha Austrália, iha Koreia, iha Indonézia mós, sira mós hanesan content creator. Sira dezenvolve ho língua Tetun, ita bele dehan ne'e content creator Timor-Leste ninian. Só ke tuir prosesu ne'ebé mak sira tuir, ita bele dehan la'ós content creator Timor-Leste, tanba sira hili tiha nasaun Inglaterra, hili tiha nasaun Austrália, hodi sai hanesan sira-nia nasaun. Maibé hanesan timoroan. Hanesan timoroan. Entaun ita konsidera sira hanesan YouTuber Timor-Leste. Timoroan, sin. Sin, jadi. Maibé durante ita-boot sira-nia komunidade eziste, mezmu ke be sei, ita bele dehan be sei ho idade ne'ebé nurak liu, i depois be hanesan ohin dehan katak loloos ne'e komunidade ida-ne'e sei be informál hela. Karik ita-boot sira mós be iha planu oinsá mak bele legaliza komunidade ne'e rasik, i depois sá problema, dezafiu saida mak husi be komunidade ne'e enfrenta durante ne'e? Sin. Ha'u hanoin ida-ne'e mós, depois de ami estabelese, ami kria kedas ami-nia ekipa. Ekipa, ami bele bolu dehan ekipa legál, para depois ha'u prosesa ita-nia komunidade ninia futuru ne'e atu sai hanesan ne'ebé. Ita tenke formaliza. Momentu ne'ebá ne'e ami iha duni ekipa ida-ne'e para buka dalan. Ita buka dalan ba ANC ka, ita ba SECOMS ka, ita ba Konsellu Imprensa ka, ita ba Ministériu Justisa ka, oinsá. Para depois bele legaliza, bele formaliza ita-nia instituisaun, ita-nia komunidade ida-ne'e. Maibé, infelizmente, sira konsege la'o duni, ami konsege kria ami-nia estatutu simples, regra, buat hirak-ne'e, ami estrutura, buat hirak-ne'e ami konsege kria, mezmu simples, maibé ami konsege kria para depois atu bele preenxe rekizitus balun, maibé depois de ami buka, la iha instituisaun ida ne'ebé mak nia toma konta, hodi bele, hodi YouTuber Timor-Leste bele sadere ba. La iha instituisaun ida. Entaun ida hanesan dezafius. Entaun ita atu dehan, ita atu bele formaliza, iha Timor-Leste, grupu sira-ne'e formaliza ho oin rua, oin tolu de'it. Hanesan grupu sira kooperativa, grupu sira hanesan kompañia, ou grupu sira hanesan ONG. Entaun, ninia sombrina ne'e iha. Mas grupu sira hanesan ne'e ita hakarak atu kategoria ba saida. Iha Indonézia mak iha. Agora iha Timor-Leste atu kategoria ba saida. Ita atu kategoria ba NGO, entaun ita tenke ba rejistu iha FONGTIL. Ita kategoria hanesan kompañia, entaun tenke ba rejistu iha SERVE. I karik mós hakarak hanesan média, entaun ba iha Konsellu Imprensa i mós ba SERVE, karik sai hanesan kompañia mós. Depois ida-ne'e ami tetu ba tetu mai, ami dehan di'ak liu, sira-ne'e ita la preenxe hotu, ita labele. Di'ak liu, tanba ita-nia kondisaun, situasaun Timor ne'e mak hanesan ne'e hela, ita nafatin eziste ho komunidade informál nafatin de'it. Importante ita-nia atividade mak tenke iha, halo atividade, i kooperasaun, ita bele halo kooperasaun formál, mezmu ita-nia informál, maibé ita bele halo kooperasaun formál para depois ita bele lori ita-nia planu, ita-nia atividade ne'e, fó benefísiu ba ita-nia komunidade. Entaun, momentu ne'e ami deside la konsege kontinua prosesu ida-ne'e, tanba difisil, ita la iha fatin. Ita kria, atu kria NGO karik, fatin iha tiha ona, ita ba iha FONGTIL para depois foti sira-nia regra, ita preenxe sira-nia rekizitu sira, hodi bele sai hanesan sira-nia membru. Se hakarak sai kompañia karik, ita ba SERVE, foti sira-nia rekizitus, mai prepara ita-nia rekizitus, tuir sira-nia rekizitus ne'ebé sira husu. Agora ida-ne'e susar, ita la iha fatin. Entaun, momentu ami deside la kontinua, maibé ami enkoraja de'it ba kolega sira, mezmu ita-nia komunidade baibain, mas ita bele hatudu liután ba ita-nia komunidade sira, ita-nia kolega sira, katak mezmu komunidade ne'e informál, maibé ita-nia atividade ne'e bele dehan formál. Kuandu ita bele halo kooperasaun di'ak ho governu, ho kompañia sira, ha'u hanoin ita bele dezenvolve ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak dezafiu husi Timor-Leste ninian, katak Estadu la investe, la tau atensaun ba mundu dijitalizasaun, liuliu agora ita tama, ita bolu era milenial, era dijitalizasaun. Maibé ne'e hanesan liafuan, maibé ita rasik la entende ida-ne'e mak saida. Se kuandu ita entende, ita tenke investe para atu ita bele hetan mós lukru ba ida-ne'e ninian. Agora ita ko'alia kona-ba kontestu be jerál karik, ita-nia rekursu ne'ebé mak ita atu bele garante para atu bele sustenta ita-nia estadu ba iha futuru, la'ós mina-rai de'it ona. La'ós turizmu de'it ona, maibé iha setór barak ida mós ba iha mundu dijitál. Hodi ita dezenvolve didi'ak ida-ne'e, ida-ne'e mós bele hetan retornu barak, bele ajuda ita-nia estadu, aumenta ita-nia OJ. Ita dehan turizmu mak sai hanesan alternativa ba ita-nia rekursu ba atu aumenta ita-nia OJ. Maibé até agora ita turizmu ne'ebé mak selu. Hotu-hotu ita bá gratuita, hariis-fatin la iha, buat ida hanesan ne'e, susar loos. Entaun ha'u hanoin parte setór turizmu, setór dijitalizasaun mós importante. Karik ita hakarak atu turizmu setór sira seluk atu dezenvolve tan ita-nia setór turizmu, ha'u hanoin tenke integra mós ba iha mundu dijitál, atu promove ita-nia turizmu ba iha mundu. Nune'e ha'u hanoin setór ne'e mós importante, iha Timor-Leste ita seidauk iha ministériu própriu ba iha informátika, ba asuntu dijitál, maibé iha nasaun seluk konsidera ida-ne'e hanesan setór importante. Iha Indonézia iha, ema iha ministru kona-ba informasaun, informátika, komunikasaun, iha Timor-Leste ita jeneraliza ba iha Ministériu Transporte e Komunikasaun, maibé ba futuru ita presiza mós konsidera setór ida-ne'e hanesan setór ne'ebé mak importante para ita bele dezenvolve didi'ak, bele apoiu ita-nia governu, bele apoiu ita-nia estadu, bele mós fó retornu, bele mós bele aumenta reseitas ruma ba ita-nia estadu, atu bele sustenta ita-nia estadu ne'e ba futuru di'ak hamriik, di'ak liután, metin liután. Ne'e perguntas ba dala ikus ninian, karik ita iha mensajen ba ita-nia joven sira, iha hanesan ita hatene katak Timor ne'e, maioria ne'e ho joven. Oinsá mak ita-nia joven sira bele kreativu liután, i liuliu iha parte ba content creator ninian. Ne'e, ba ha'u-nia maluk joven sira, ba foin-sa'e sira, ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira la'ós, ha'u-nia mensajen sira la'ós buat foun ba ita-boot sira, ha'u sempre hatete ba ita-boot sira, ha'u sempre enkoraja ita-boot sira atu kontinua dezenvolve, promove ita-boot sira-nia kreatividade, ba iha kualkér konteúdu ne'ebé mak ita-boot iha kapasidade iha ba, dezenvolve, kontinua dezenvolve, labele hanoin liu katak depois de dezenvolve, kuandu la hetan lukru ruma, benefísiu ruma husi YouTube ou Google, ita-boot sira hahú patah semangat, maibé ha'u enkoraja nafatin ita-boot sira dezenvolve ita-boot nia kreatividade ida-ne'e. Tanba aleinde ita-boot atu hetan benefísiu husi YouTube, ita-boot mós hetan benefísiu lubuk ida husi ita-nia rai-laran, la'ós tenke lukru ne'e ho osan, maibé kuandu ita-boot nia informasaun ne'e bele ajuda ema seluk, ha'u hanoin ida-ne'e mós lukru ne'ebé mak ita hetan. Ne'ebé kontinua dezenvolve ba ita-boot nia kreatividade, liuliu content creator sira, dezenvolve ita-nia setór turizmu, dezenvolve ita-boot nia kreatividade iha área oioin, área edukasaun, língua, atu ita-nia foin-sa'e sira bele uza ita-nia kanál, ita-nia content hanesan alternativa de aprendizajen. Tanba iha mundu agora, ema aprende la'ós tenke ba iha eskola interface, ema foin aprende, maibé ema mós lubuk ida aprende iha plataforma hanesan YouTube. Entaun, enkoraja ita-boot sira ne'ebé iha skill, kontinua dezenvolve ita-boot nia kreatividade, fahe ita-boot nia matenek, ita-nia kapasidade iha ne'ebá, atu nune'e bele fó benefísiu ba ita-nia joven sira, i bainhira sira sente katak ita-boot sira-nia informasaun ajuda duni sira, ha'u hanoin ida-ne'e mak benefísiu ita-boot sira-nian, neineik-neineik, ita mós tenta ko'alia ho ita-nia governu, atu bele kria kondisaun ona ba ita-nia situasaun content creator Timor-Leste ninian, para depois ita-boot sira iha korajen, ita-boot sira iha serteza, karik atu kria content, atu sai content creator karik, ita-boot sira mós iha target ona, karik ita dezenvolve, depois bele hetan mós benefísiu, ha'u hanoin ida-ne'e mak ita-nia esperansa, maibé buat ne'e la fasil, ita nasaun ne'ebé mak ki'ik, nasaun ne'ebé mak foun, ita-nia governu mós ho nia limitasaun lubuk ida, entaun ita nafatin ba oin, ita sei hamutuk hodi bele kria atividade barak liután, ko'alia neineik-neineik ho ita-nia governu, atu bele kria kondisaun ne'ebé mak di'ak liu ba ita-nia joven sira, atu bele uza hanesan content creator ne'e hanesan mós dalan ida atu bele absorve ita-nia situasaun dezempregu, tanba ita hatene katak content creator mós bele hanesan halo auto empregu ba ita-nia an, depende ita-nia kondisaun nasaun nian, estadu nian, kuandu di'ak, ha'u hanoin ita mós la boot liu, mas ita bele hatún, bele redús dezempregu, liuhusi mekanizmu ida auto empregu, liuhusi plataforma dijitál, kria content creator. Obrigadu. Oke, obrigadu, señór. Obrigadu tanba ita-boot fahe ona informasaun. Ya, obrigadu barak. Ya. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka, liuliu iha área dijitalizasaun ninian, hanesan ohin esplika ona katak iha fallansu barak, iha dezafiu barak ne'ebé ita-nia maluk komunidade YouTuber Timor-Leste hasoru durante ne'e. Mezmu ke sira-nia ezisténsia sei foun hela, maibé sira mós hatudu ona liuhusi sira-ninia content creator ne'ebé sira hala'o, sira-nia kreativu oioin ne'ebé sira hatudu ona. Tanba ne'e sira mós husu ba governu, i liuliu ba governu foun mai, oinsá maka bele tau matan ba iha komunidade YouTuber Timor-Leste, liuliu oinsá maka bele kria ministériu espesífiku ida hodi haree kona-ba asuntu dijitalizasaun ninian. I nune'e mós ba ita-nia linguajen, ita-nia tetun ne'ebé seidauk define klaru. Tanba sei iha tetun ANL ninian, no mós tetun universidade DIT ninian, inklui mós husi tetun igreja ninian. Ne'ebé Timor-Leste seidauk iha define loloos, tetun ne'ebé loloos. Ida-ne'e mós sai obstákulu ka sai difikuldade ida ba iha maluk content creator sira, bainhira sira halo sira-nia konteúdu. Ita espera katak ho governu foun ne'ebé mai, sira bele toma atensaun ba asuntu hirak ne'e ne'e, hodi Timor-Leste mós bele hanesan sai nasaun seluk ida ne'ebé bele dezenvolve mós iha área dijitál ninian. Di'ak, ida-ne'e mak ita-ninia dada lia badak iha programa Bainaka Espesiál ninian, hamutuk ho ha'u Isabel Merlita, ami hato'o obrigada wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.